44, 45. Осталась одна минута. Давай, давай, давай. Эгра ёросысь Валентина Чуракова гурт шудонъёсы арлы быдэ пыриське, медальёсыз но вань. Нош туэ выль дисциплинаын турнасьёс куспын ӵошатскиз. Гужем гурт шудонъёслэн нырысетӥ нуналаз одӥг соткаез 12 минут куспын кусоен ӵышкиз, 25 мурт пӧлысь 10-тӥ интыын. Мон гуртам возисько скал, мынам пудое, ну, вань пудое, турнаськоно луэ каждый ар. Конечно, туэ турнаськиськомы тракторен да, шуом, мотокосаен да, но кытӥ-отӥ всё равно кие кусо кутылоно луэ. А туэ, раз мыным веразы бере, что турнаськыны мынод шуыса, турнаськыны пришлось тросгес гуртын. Восемь. Девять. Туэ гужем гурт шудонъёсы выль амалъёсты пыртӥзы. Турнасьёс сяна ӵошатскизы механизаторъёс но скал кыскисьёс. Ас удысазы быгатонлыксэс возьматӥзы, озьы ик турникын ӝуткаськизы но бызьылӥзы. Капчигес скал кыскыны яке ӝуткаськыны турникын? Кыкез ик туж кулэ арбери. Турниктэк скал кыскыны секыт, скал кыскытэк турнике ветлыны тоже секыт. Ваньмызлы дыр кулэ. Кин турнам литовке но, по старинке, кызьы шуоно. 23 адями пӧлысь 13-тӥ инты басьтӥ. Вот, пӧсь вал, жади. Нош татын городошной спортын нюръясько Грах но Кияса ёрос командаос. Киясаос та амалъя чемпионъёс. Туэ командазы выльдӥськиз ке но, ӟеч шудӥзы, шудонъёслэн кузёоссы келязы. Шудӥмы, жаляса верано, туж умой ӧвӧл. Озьы ик жаляса верано, площадкамы милям ӧй вал. Тани стадионэз усьтыку гинэ со вуиз. И тренироваться, конечно, ми ӧм вуэ ни. Ну, думаю, та площадкамы милям вань, стадионмы вань, табере дырмы уногес луоз ни, и соин ик ми дасяськом вуоно аре, кызьы шуод, золгес. Семьяос али умой выступать-то, кивалтӥсьёс умой выступать-то, городошникъёс тани витетӥ инты басьтӥм, со уже милемлы вормон со. Дальше полиатлон туж умой пока мыно, мыно косаръёсын пока нырысетӥ интыен турнасьёсмы. 30-тӥ гурт спорт гужем олимпиада туэ 1400 спортсменъёсты люказ. Соос 18 спорт амалъёсъя ӵошатско. Нимысьтыз та шудонъёслы Грахын спортъя огъет ӝутэмын. Выль стадионын шудонъёсты усьтӥзы. Третьи сельские спортивные игры объявляю открытыми! Шудонъёс 3-тӥ пӧсьтолэзе йылпумъяськозы ини, нош вуоно арын гужем гурт элькун шудонъёс Сарапул ёросын радъяськозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».